Tripura tai to munugna tongsiu nu jekhini khini uskolo phanang thu group khailai walai lainani toklainani tai sanja kalaikhai bai gurugui program nalainani hagen rom kaisa video facebook rogunu khuna je uskolo bari rok student nok walai lai tonglaimani group khlai bkhane sajiglai haki amo wrestling jaga da na school amsakse wrestling thungnan musung hakai indian team boxing thungman kwbangma jatra potre option tongo haipana norok khai uskolo porinani hnai thangma jaga se amtike bulai toglai wrestling thungma haike thunglai tonglai kya WWE thungma haike norok nongni family ni bagai na chinta tongo na tofa ni bagai na chinta tongo kwbangma Tiprasa rok tabuk tola klegi tongmani social media influencer bo am kaisa karon tongo amo vongni vokrong no divert khlaikhu hake amdikheno borok school go amdikha wala lesinai jesapana ngai amo amse khulugui kok salai achu hake kwbangma Tiprasa sikla sikli rok town porene ni thangano baksa buksung hake superstar musanani dancing group habai program rogo musalayo ang musamana chaya hiya do haipana noro o tabuk je musamani choli tongmani noro o jaga naina di busika amo chaya chini Tiprana chini Tiprasa ni thinang belakhe siglegi tong tama hanmale Tiprasa yo chrong musamani te program ro ajaga bisik bukha thangoi tong biharong ne hai ingnai lo ajaga emon ke sitra ka horo musalai superstar system haike am sana moto kre haji am dekheno Tripura bo kisa a bihar ni am samung amo 10% ka ke amo 2% rok choli witung musamung bo chini Tiprasa rok kwbangma chok khlaimeno chung culture traditional musamung bo chung amono khai ogis thanga amoro nuro nungnoro kun program roko chini traditional chini culture ni musamung ro bia modern hnei katal slamlai amti mamang culture ri chumya boi biang modern chumlai amrikhe mamang prepare khlailai chini culture no khai chung promote khlaya hake o school go amrike jatra potre ingnai rongno borongno olo thinang thangai hamya samung khlale ang jotono hni saya do amo baksa percentage amte ingu amoni bagino je master hanjangne teacher hanjangne robo borobo care khane nango bono student ok tong nyeto hake norok thangne hatio bunu khna amrike no school prem kahani cholle tongai meni hake chini borok tomunu amte je kuno samung amteke hamya jinis khane ninga ke discipline sara samung khlane ninga tomo o school amte jaga rok simida no khno khorsa khorong nei ani aw andi kok samani chajage phanang mano chaya tong khana kardi jani mokola ang chajage ang mane amana ang ma saw hakin ro katal update tai ang bai krung tongne musung hakai Rwng Tv Tiprasa Facebook page tongo amana nor follow khaimano tai like khlaimano link description or ja hakai nor khoroksa Tiprasa birmoni tirprani mangka thinale tongai mene nor jotor saimamai amamiyaw mangka 33 days ni agoro hakai jotono kaham tongbodi Bangladesh ni tabuksu jora kuno hamya kok tomato khnaya kaham krung khen tongbai tho ajagani Tiprasa tai amani bade kwbangma estiro hakai tinen video amsungno noro video no sajak like khlaidi je channel no subscribe khlaidi bell icon click khaidi je prang katal video dawo nangro notification sokunya bage jotono khulumbai kya hambai।